Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕмкуысткӕнынад алы къабазы дӕр. Нӕ бӕстӕмӕ Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕдты хсӕн бафыст ӕрцыд бадзырд. Зымӕг нырма ис йӕ тыхы. Фӕндагон службӕтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц фӕтыхджындӕргонд режимы. Равдыстой хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Уӕззау атлетикӕйӕ Цӕгат Ирыстоны чемпионаты хайад райстой нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Хуссар Ирыстон ӕмӕ Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕдты хсӕн ӕмкуысткӕнынады фӕдыл бафыст ӕрцыд бадзырд. Ныфс бавӕрӕн ис, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ кӕй фидардӕр кӕндзысты. Банысан ӕрцыд нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр ӕмӕ Хӕххон Къарабахаг уазджытӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Медойты Дмитрий йӕхимӕ райста Хӕххон Къарабахы делегацийы, кӕцыйы сӕргълӕууы ацы республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Мася Смаилян. Делегаци Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыд кусӕгон балцы, кӕцыйы фӕлгӕтты бафыст ӕрцыд ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырд. Хуссар Ирыстоны ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Медойты Дмитрий уазджытӕн ӕгас у, зӕгъгӕ, банысан кодта, нӕ республикӕ ӕмӕ Арцахы хсӕн кӕй ис хӕларадон ахастытӕ. Историон ӕгъдауӕй рауад афтӕ, ӕмӕ нӕ республикӕтӕ алы хатт дӕр лӕууыдысты кӕрӕдзи фарсмӕ ӕмӕ бавзӕрстой серьезон зындзинӕдтӕ, банысан кодта министр. Наши отношения зародились давно, имеют свою добрую историю, и мы намерены сегодня обсудить ряд вопросов, связанных с расширением, углублением двусторонних отношений. И тот документ, который будет подписан, тоже ляжет в основу наших будущих дальнейших отношений. Я очень рад приветствовать ваших коллег здесь. У нас очень много общего, очень много общего, которое касается и трагических моментов нашей истории, очень много общего в плане историческом. И мы ценим те корни, откуда начались наши двусторонние отношения. Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр банысан кодта, зӕгъгӕ, стыр ныфс ис, нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмахастытӕ фидардӕр кӕй кӕндзысты, ӕмӕ йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ бафысгӕ бадзырд ног импульс кӕй ратдзӕн хӕларадон ахастытӕ райтынг ӕмӕ фидардӕр кӕнынӕн. У нас на самом деле давние связи. Сейчас есть такая возможность и потребность активизировать эти связи, в том числе учитывая наши давние личные отношения. Сейчас так случилось, что мы возглавляем Министерство иностранных дел наших республик. Мы обязательно используем вот наше пребывание на этих важных ответственных постах, чтобы дать новый импульс нашим отношениям между нашими странами уже. И есть у нас определенные идеи, наработки. Конечно, уже согласован текст соглашения, которое мы сегодня с вами подпишем. Но есть новые идеи более такого институционального сотрудничества между Республикой Южная Осетия и Республикой Арцах. И мы готовы сегодня и завтра активно поработать. Официалон хайы фӕстӕ ӕддагполитикон ведомствӕты сӕргълӕуджытӕ сӕ къухтӕ бафыстой Хуссар Ирыстон ӕмӕ Республикӕ Арцахы хсӕн ӕмгуысткӕнынады фӕдыл бадзырдыл. Тедеты Роза Бететы Алим информацион рауагъд абон. Бадзырд бафыссыны фӕстӕ уазджыты йӕхимӕ райста президент Бибылты Анатоли дӕр. Фембӕлды рӕстӕджы банысан ӕрцыд Хуссар Ирыстон ӕмӕ Арцахы хсӕн кӕй ис ахӕм ахастытӕ, кӕцытӕн стыр аргъ кӕнынц нӕ дыууӕ республикӕты цӕрджытӕ дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ арцахаг делегацийы уӕнгтӕ фембӕлды цы фарстытыл уынаффӕ кодтой, уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ ӕрмӕг. Ӕмкуысткӕнынады фӕдыл нӕ министрадты ӕхсӕн бафысгӕ бадзырд дзурӕг у, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Арцахы ӕддагполитикон царды конд кӕй цӕуы фӕстиуӕгджын куыст, банысан кодта президент Бибылты Анатоли Арцахы республикӕйы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг Масис Маилянимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы къахдзӕф радухат бабӕлвырд кодта, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Арцахы ӕхсӕн кӕй ис ахӕм ахастытӕ, кӕцытӕн стыр аргъ кӕнынц дыууӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Я думаю, что основа для плодотворного сотрудничества у нас есть. Есть у нас все возможности и основания говорить о расширении нашего взаимодействия во всех абсолютно направлениях, в экономическом формате, в поддерживании тех политических связей и расширении этих политических связей и в международном масштабе. Я думаю, что с тем желанием, которое есть у Республики Южная Осетия и у Республики Арцах по продолжению нашего взаимодействия, нашей дружбы, братства, я думаю, что будущее есть и есть необходимость и расширять эти отношения. И слава Богу, у нас есть все возможности, опять-таки, претворять в жизнь те планы, те цели, которые мы ставим друг перед другом. Хуссар Ирыстоны лӕмбынӕгӕй сӕ хъус дарынц Хӕххон Хъарабахы цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ. Мах тынг фӕндид, цӕмӕй Арцахы зӕххыл уа сабырад, адӕм уой ӕдыхст ӕмӕ сын уа ӕмбӕлон царды уавӕртӕ, банысан кодта президент. У народа Арцаха есть, конечно же, все основания делать все для того, чтобы Республика Арцах процветала. Именно мы этого хотим, мы этого, конечно же, в наших отношениях всегда подчеркиваем. И я думаю, что поступательное движение вперед самого развития Арцаха, он в принципе очевиден. У нас сложились очень теплые отношения, я бы сказал, братские отношения. И, конечно, эти отношения мы будем поддерживать и развивать. Арцахы ӕддагполитикон ведомствӕйы сӕргълӕууӕг дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта нӕ республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм хъарм ахасты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, дыууӕ ведомствӕты ӕхсӕн ӕмахастытӕ ныры рӕстӕджы размӕ цӕуынц ӕнтыстджынӕй, бафысгӕ бадзырдӕй та сног кодтой бадзырдон-барадон базӕ. Тот уровень отношений, который есть между МИДами, мы должны сделать все, чтобы и между двумя нашими странами этот уровень обеспечить. Я также передаю приветствие от нашего президента Баку Сааковича. Он на самом деле с большой теплотой о вас отзывает все время. На самом деле и ментально наши люди как бы очень близки, если не сказать, что одинаковые. И тот прием, который мы здесь чувствуем, то гостеприимство, как бы мы каждый раз приезжаем сюда как к себе домой. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли Арцахы делегацийӕн фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ирон-сомихаг хӕлардзинады нысанӕн Цхинвалы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сомихаг дзуар. У нас есть улица Армянская, вот там будет сквер, и там будет вот этот памятник, крест называется... Хачкар. Хачкар. Да. Крест там. Да, и я думаю, что это будет символом дружбы армян и осетин не только здесь, в Южной Осетии, но и во всем По мире. всей Да. Алании, по всему Да. миру. Это мы обязательно сделаем. Фембӕлды фӕуды Хӕххон Хъарабахы президент Бако Саакяны номӕй Бибылты Анатолийӕн баконд ӕрцыд зӕрдылдарӕн лӕвар. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ма баконд ӕрцыдысты Арцахы республикӕйы делегацийы уӕнгтӕн дӕр. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Дыууӕ бӕстӕты ӕхсӕн ӕмахастытӕ ӕмӕ дарддӕры ӕмкуысткӕнынад. Уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕ ӕмӕ Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрӕдтӕн сӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Уыдон ма лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдтой массон информацийы фӕрӕзты минӕвӕртты фарстытӕн дӕр. Нӕ республикӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий ӕмӕ политикон архайӕг, дипломат, Республикӕ Арцахы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Масис Маилян журналисттӕн радзырдтой дыууӕ министрадты хсӕн бафысгӕ бадзырды фӕдыл. Медойты Дмитрий банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕддагполитикон ведомствӕтӕн ӕмахастытӕ ис рагӕй. 2001-ӕм азы бафыст ӕрцыд суагъӕ, кӕцы бындур ӕрӕвӕрдта фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрадты хсӕн дыууӕварсон ахастытӕн. Фӕлӕ ныр сывзӕрд ног уавӕр ӕмӕ уыцы ахастытӕ ракӕнын хъӕуы ног ӕмвӕзадмӕ. Ацы бадзырдмӕ хаст ӕрцыдысты иууыл ахсджиагдӕр аспекттӕ, куыд зӕгъӕм политикӕ, культурӕ, хӕрзаудӕн къабаз. Куыст цӕудзӕн ахуырадон къабазы дӕр. Ома ис конкретон проекттӕ, кӕцытӕ ӕххӕст ӕрцӕудзысты ацы аз. Сегодня мы были приняты президентом. Состоялась очень теплая беседа между Масисом Самвеловичем и Анатолием Ильичем. Были подняты целый ряд очень интересных вопросов, которые в будущем будут реализованы. Мы рассчитываем на расширение двусторонних отношений. расширение и углубление этих отношений. Основные вопросы это межведомственные, да, это и политические консультации, сотрудничество и обмен мнениями по различным региональным, международным проблемам. То есть, учитывая уровень отношений наших стран и качество этих отношений, мы попробовали отразить в документе все эти направления, которые мы будем развивать на уровне наших ведомств. Банысангонд ма ӕрцыд, зӕгъгӕ, хъуыды кӕнынц экономикон ахастытӕ цы хуызы сфидар кӕной, уый фӕдыл дӕр. Дыууӕ бӕстӕйы министрадты сӕргълӕуджытӕ ӕрдзырдтой республикӕты базарадон минӕварадтӕ бакӕныны нысан ӕмӕ фадӕтты фӕдыл. Уый уыдзӕн ахӕм фӕзуат, кӕцыйы уӕлтыл гӕнӕн уыдзӕн экономикон райрӕзты фадыджы ӕмкуыст кӕнын. Мы взяли на вооружение, на обсуждение вопрос, например, о целесообразности работы на уровне почетных консулов. Вот. Мы будем над этим работать, будем над этим думать. Это очень хорошее, нормальное решение каких-то вопросов, которые могут быть решены на этом уровне. Мы с коллегой обсуждали вопрос о возможности или целесообразности открытия торговых представительств сторон. Это тоже очень интересная позиция. Мы также сегодня говорили о необходимости развития межпарламентских связей, парламентской дипломатии. Так что мы будем прорабатывать этот вопрос. И, возможно, если говорить о соглашении, может быть, на уровне парламента можно что-то сделать. И, я думаю, создание групп дружбы наших парламентов, да, скажем, в парламенте Южной Осетии, чтобы была, да, группа дружбы с парламентом Арцаха, и как бы зеркально в нашем парламенте мы могли бы тоже создать группу дружбы. Чтобы мы работали бы не только на уровне политических ведомств, как я отметил, мы вот эту работу мы хотели бы расширить, чтобы охватить. Мы как бы будем таким связующим звеном, локомотивом в этих отношениях, но мы будем подключать к этому процессу и другие ветви власти. Журналисттӕ цымыдис кодтой алыхуызон фарстытӕм, куыд зӕгъӕм, конфликты рӕстӕджы республикӕ размӕ цӕудзӕн ӕви нӕ, ӕмӕ цӕмӕй Арцахы хӕдбардзинад Сомихстон банымайа, уымӕн гӕнӕн ис ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Масис Майлиан фарстытӕн дзуапп дӕтгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, кусынц, цӕмӕй республикӕйы хъахъхъӕд цӕуа сабырад. Афтӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, блокадӕйы уӕвгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ, Арцахы экономикӕ размӕ цӕуы. Республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл ӕрдзургӕ Масис Майлиан банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕн ахсджиагдӕр у, цӕмӕй сӕ хӕдбардзинад нымад ӕрцӕуа ӕхсӕнадӕмон ӕмвӕзадыл. Отаты Алена Гуызытаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй экономикон райрӕзты министрад 15 январӕй 15 февральмӕ уагъта конкурс льготон кредиттӕ райсыны тыххӕй бизнес-проекттӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Ныр документтӕ бадӕттыны ӕмгъуыд фӕцис. Мӕйы дӕргъы ист ӕрцыд 100 куырдиаты бӕрц ӕмӕ фыццӕгӕм мартмӕ ӕркӕсдзысты ӕмӕ ӕвзӕрст ӕрцӕудзысты иууыл приоритетондӕр фӕдыздӕхӕнты фӕдыл хуыздӕр бизнес-проекттӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕудзӕнис хъӕууон хӕдзарады къабазмӕ. Будет сделан в сторону сельского хозяйства. Для купли и продажи не будет, как говорится, места. Ну и вы знаете, что это кредиты выдаются под 5% годовых. Приоритет будет отдаваться тем предпринимателям, фермерам, личным подсобным хозяйствам, которые уже работают, построили что-то на свои средства. Те бизнес-проекты, которые получат добро, которые будут соответствовать закону о льготном кредитовании субъектов малого предпринимательства, они по возможности или с уверенностью можно сказать, что они будут профинансированы. В то же время хочу заметить, что очень много обращений от недобросовестных предпринимателей, которые любыми путями хотят получить эти льготные кредиты. Мы пристально будем следить за целевым расходованием полученных кредитов, и в случае выявления того, что деньги используются не по назначению, то есть кредиты будут возвращаться в бюджет фонда согласно действующего законодательства. Зымӕг митӕй фидауы, уый хынцгӕйӕ фӕндагон службӕтӕ дӕр цӕттӕ уыдысты мӕгуырау боныгъӕдмӕ. Уыдон абон райсомӕй сӕрмагонд техникӕйы руаджы нӕ республикӕйы районтӕм асыгъдӕг кодтой фӕндӕгтӕ. Техникӕ кусы Транскамы автомобилон фӕндагыл дӕр. Сӕрмагонд службӕты архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Фӕстаг бонты боныгъӕд у ӕцӕг зымӕгон рӕстӕджы хуызӕн. Райсомӕй цӕрджытӕ ӕддӕмӕ ракӕсгӕ федтой стыр митуард ӕмӕ тыхдымгӕ. Ахӕм боныгъӕд иутӕн у ӕхсызгон, фӕлӕ фӕндагон службӕты та хъӕуы уӕлӕмхаст куыст бакӕнын. Паддзахадон унитарон куыстуат Орексбастрой-ы техникӕ ӕрвыст ӕрцыд ӕппӕт районтӕм дӕр. Куыстуаты кусджытӕ вахтон режимӕй сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц Транскамы дӕр. Ныры рӕстӕджы Транскавказы магистраль йӕ куыст ӕххӕст кӕны штатон режимы. Республикӕйы дорожниктӕ сты цӕттӕ алыхуызон погодный условитӕм. Ис нӕм материал дӕр нӕм и, техникӕ дӕр стӕм ифтонг. Сӕвӕджы дежурство круглосуточный Транскамыл, Къуайсай направление, Ленингоры направление. Кӕсынц, адӕм кусынц, фӕндӕгтӕ сыгъдӕг сӕнч. Абоны бон фӕндаг алкуырдӕм дӕр и, фӕлӕ мӕнӕ Зарырдӕм ӕмӕ Урсдурырдӕм гыццыл ис проблемӕтӕ ӕмӕ сӕ мӕнӕ ащыдысты мӕ сыгъдӕг кӕнынц. Иууыл стырдӕр мит ӕруарыд Знауыры районы. Районы фӕндагон службӕтӕ райсомӕй асыгъдӕг кодтой фӕндаг. Ахсджиаг у, цӕмӕй горӕт ӕмӕ Знауыры районы цӕрӕн пунктты ӕхсӕн фӕндагон бастдзинад уа ӕмбӕлон уагыл. Мӕнӕ куыд уынут, уыйбӕрц ас уыйбӕрц мит дӕр нӕ уыдис, мӕн ерын срауарыдис ӕви. Фӕлӕ ныр куыд у, афтӕ нӕ бон куыд у, афтӕ сыгъдӕг кӕнӕм. Кӕм бахъӕуы, уым же сах ныккалын байдам, кӕм хидтӕ сыгъдӕг кӕнӕм, кӕм лӕгдыхӕй, лопаткъотӕй. Асыгъдӕггонд ӕрцыдысты горӕты уынгтӕ дӕр. Фӕндагон службӕтӕ цӕттӕ уыдысты мӕгуырау боныгъӕдмӕ. Техникӕ, кусӕгон тых ӕмӕ реагенттӕ уыдон сты ифтонг. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд. Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Уӕззау атлетикӕйӕ ӕвзӕнгты хсӕн Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионаты ӕртӕ майданы рамбылдтой не мбӕстаг штангисттӕ. Фӕндзай фондз килограмм уӕзы категорийыл иууыл цӕттӕдӕр разынд Кӕсӕбиты Майрӕм. Уый равдыста 165 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Ерысты дыккаг бынат бацахста Джиоты Сослан. Уый архайдта 96 килограмм уӕзы категорийы. Дыууӕ истӕн скодта 235 килограммы. Ноджы ма иу майдан та фӕцис Тыджыты Русланы, уый та 61 килограмм уӕзы категорийы бацахста ӕртыккаг бынат. Равдыста 147 килограммы бӕрӕггӕнӕн. Тренер Кӕсӕбиты Алыксандр куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхи равдыстой хорз. Сӕрмагондӕй рахицӕн кодта Тыджыты Русланы, кӕцы кӕд ерысты хайад райста фыццаг хатт, уӕддӕр ын бантыст майдан рамбулын. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донӕн февралы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕв ӕхсӕз градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕни Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй цыппар, ӕхсӕвы цыппар градусы уазал. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бон ӕртӕ, ӕхсӕвы авд градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.